Aske bejadi wngkha ang sak sak laisukha ekdom. Asta kosom wng thangkha, kwkhwrang thangkha. O jeta thokni, o thok tongya de ba, omo hangar hai, ating tongkha sini sini wngwi. Sommani, sommani, pura hangar hai wng thangkha. Sudu mangso simi se, mangso bo, o bophon ya da, mar khe asta chikon chikon wng thangbai sukha, chikna chikna wngwi thangbai kha, kwbangma no, bebak no se omo hai wng thangbai kha. Hinkhe o bwkha hai tamjani manwi tongmani ang bo wngmaya. Amo bo usu usu khe rima se, usu usu wng thangbai kha, pura chikon chikon wng thangbai kha. Hinkhe tabuk ang alu helem sinai, alu bai tomato chasinai. Hinkhe muichukung tai kunu kwrwi, muitu tongo, hinkhe tai tha tongo, hinkhe gangla bo tongo, hinkhe omo chaliya. Alu bai tomato chasinai, alu bai tomato masa balokha. Dogano thangma se manwi chana hinwi. Wngkhusi dogano borok kwbangma hinwi si dogano ha ha bwlwi aswk. Hai mimi no haliya. Ha. Khwnaya de. Mimi no haliya de. Iko nukha da. Ang saiman tongo. Tamo niji niji rang bai naha kang khe to naha nai chanai abo to. Ang to thokjak ya kha tamo nahana. Thokjak ya. Do akon. Chajak na ko. Abs kok hai. Do. Ang nahai songkha hinkhe chajak na abo se kok. Ani hang naha chajak. Tama? Ang ma nang naha chanai kha. Tamni nwng ma nahaya? Tamo ma nahaya. Kwnwi no ek khai chanani hinkhe tamo? Tamni ek khai chanani. Rang bangjak kha ta. एक दूसरे छत्ता सितारे रहे हैं। Hinkhe call phai rikha program ni bagwi, mane khana thanglainani borok wngkho kaya wngwi tongo, omo hai ta bwrwi single maya wngwi tongo. Aborokni bagwi call khailaio, hinkhe alu bo amtwi chikon chikon khe helem hika naido, tak tam khai chanai, tamjani bo naphaidi hinwi sao babo dogano, mane tamjani mui, mui bo ang saibiya, mane tam mui ni mung se saya, hinkhe ba tamjani bo hinwi naina thangkha, hinkhe haiphano tukhai saimanai tamjani saimanliya kintu ba, hinkhe alu bo chikon chikon khe helem hika hinkhe tam khai chalainai. Omo tamjani mangso da wngkha, tok bahan da wngkha, a da wngkha, tamjani wngkha. Saimaliya. Tukhai to norok saimanai. Tamo. Alu baja phano chanai. Omo. Ate chikon chikon khe se helem se khe. Ang khe tomato bai chana hinwi helem ma ta. Sir pusa warma, amtwi thulungma, taksa jora call phinangni sani. Hinkhe sok paikha naiwi mangso si. Tamungno hinwi ang uansugwi tongmani hinkhe mangso se, hinkhe alu bai tomato to songsinai no, hinkhe mangso ni simi baja kwran khe yogwi risinai, aswk bo bangya bwla mangso khe ba. Abagini om bai om bai no songwi risinai ta. Hinkhe video khaijak tei hinkhe tamjani le o teibo hinkhe norok bai khaimani pore thuk ma raisinai. देखा है तुझको। Ang atkasa tini, tini no ang siyari no muitu mano, tini tukui tongphuru da, tamo wng tongphuru bo. Ang call khaina hinwi borok bo wngkha tam hinwi sanani. Ang da somjino marok jago. Ta je tonjakha ta, o dara da teisa isa ta sini. Hina himani kisa. Bors tono. Ha? Bors tonwi rwo. Wngkha. Oh, stop khai. Before, after. Finally, hinkhe ani mui rok bebak no ready wngbaikha, norok nugwi tongkhana. Ta hinkhe songsinai. Pore kha je moi ni samtung khai video kha jekha. Hinkhe mai mui munbaikha, mangso baja serkha, hinkhe tai nok tonwi tongkhana, mangso songphuru to nokno video khai phunugwi maliya, hinkhe munbaikha finally jotono tomato pal bo munkha, mangso baja munkha, mai bo munkha, bebak munkha, hinkhe tabuk yang nokni chwng tongma nok thangsinai. Koloma se mar wnggra kha ang khai. Kholop dari bai kha. Jotono kholop kha bwle. Kis kwchang liya koloma se mar. Hwnkhe thangna kok. Hwnkhe so finally chwng ang ta mai bo chabaikha. Hwnkhe tabuk mai chai phaidrop no, hwnkhe mai chabaikha ang, hwnkhe tinini mangso baja khaimani tamo wngkha norokno sanai gajab bejati. Ang sang sang se phone se muina ma su. Mangso baja khaimani do, mangso ni to thogo khaya de ba, hwnkhe Hello. Ang belai no ani mokol belai no athar pathar mokol. Hinkhe khe mangso ni thogo hoka do kwbangma hoya ta ba hinkhe hoka hinkhe omono naite naite ang mane khe tamo uansukgwi jani ang amsukgwi tonikha saimaliya mangso no thampui. Tamo uansukgwi jani aswk khe ang mangso no tonikha ang bo saimaliya hinkhe to tonti tonti hinkhe oro khe munkha hinwi karikha do. Karima loge loge kuthungo hinkhe sijakya do. Tabuk thanda wngma pore mai chanai hwnwi naiphuru hinkhe oh my God. Aswk khe besto. Gantha chamiko. Se. Hinkhe aswk khe besto wngkha ang sak sak laisukha ekdom. Asta kosom wngthaka, kwkhwrang wngthaka. O jeta thokni, o thok tongya de ba, omo hangar hai ating tongkha sini sini wngwi. Sommani, sommani, pura hangar hai wngthaka, sudu mangso simi se, mangso bo, o bophon ya da, mar khe aswk chikon chikon wng thangbai sukha, chikna chikna wngwi thangbaikha, kwbangma no, bebak no se omo hai wng thangbaikha. Hinkhe o bwkha hai tamjani manwi tongmani ang bo wngmaya. Amo bo usu usu khe rima se, usu usu wng thangbaikha, pura chikon chikon wng thangbaikha. Ang mwnwina muchung sukha mai chaphuru emon je khe ang sak sak se ang uansukhe ma mwnwikha. Ani life ni dui bar wngkha do omo hai. Mane khe ang tang uansukhe jani rok abo tonjak twi wng thang sai do. Hinkhe ekbar phuru khe mane a bikhi baja khai phuru ta. Aphuru do thok kwbangma hinkhe a bikhi rok to buphang bo khoya de ba. Hinkhe buphang bo khoi se sidra thok mang se cher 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 wng tongo do. Hinkhe ang uansukgwi ta, oi muiya khona hin toni. Toni mang toni mang aphuru bo sidano. Ode wngkho. Mane khe wngkho ya ba tam sing kamo ten o karima loge loge to saimanya hai de ba hinkhe ten din phungo naikhe to sida hangar ba hangar hai. Piyaj kolom khai rijak ta, piyaj kwbangma rijak, abo se piyaj se cherem cherem khe bai thang se aswk khe hangar hai kosom wng thangkha. Ang bwswk mwnwikha, bwswk mwnwikha, o amhai rok da wng wng hinwi. Aswk bejati wngo, nok rogo phano bejati wngo, bui nok rogo hinkhe tamo ba wngno bwswk lasimung ma khna, o ma. Ani mokol bwtwi jat ang siya, mokol bo kotor, uansukmani bo alada. Hinkhe tamo jani uansukhe amo amtwi khe ton tonjak kha tini ang saimanya, hinkhe haiphano ang lasikha. Hinkhe ang wngjakmani tamo nokno share khaikha ta tini. Mangso ang tini uansuk tongmani bwkhani mote khe chanai hinwi, haiphano bwkhani mote wngliya. Hinkhe kok kwrwi amo hai waisa wuisu to jotono derajaknai hai de ba. Muisom phano se jora pabwi thango, jora kom wngwi thangmano hinkhe kunu din phano thik kwrwi. Game phano bo sound kom khai ang le. Hinkhe amono kok kwrwi, hinkhe norok bo jodi amo hai rok wngkha khe comment khai sadi, hinkhe amo hai rok joto kaijak rok phano amo hai wngkha khe hai phano amtwi wngma rok bai kisa misa sajak rok tang di, amo kunu somoi phano bwrwi borok hinkhe songnai borok hinkhe kunu dino joto dino thik khe songwi da man ba, joto dino thik khe songwi maya. Hinkhe jora waisa herper phano wngwi mano, hai phano norok mind rok ta khaidi amono. Accept khaidi. Hinkhe next vlog nainani bagwi tongdi. Bye bye.